Good morning fam. Bon, قبل ما نبدأ la vidéo, راح نفهمكم déroulement de la vidéo. Anyway, I'm having my coffee right now, donc don't judge me. I'm gonna take my time while talking to you. لا من الصباح وين نستنى باش نبدا ندير فيديو. جست بدا السوداء داخل والله غير شوفوا من الصباح ما بداش. جاتو دوكا بدات القهوة قعدت قلت دوكا نبدا نهضر معاهم. And he started. دوكا إلى 11. اسكو جي في؟ جي في مونتاج تاع الفيديو تاعها راح نشوفوها دوكا أن أنستون. دونك إنجوي إي ليف أ ثامز أب. أوكي؟ سوجيت على فيديو سي على لي زيكتومورف. واحد بزاف بعثوا لي يقولوا لي ايوب اعطينا اون ديات تاع الاكتومورف ولا تاع الاندومورف ولا ميزومورف. اي واش حبيت نقول لكم يا عباد اتس فاكين بولشيت. اندومورف اكتومورف ميزومورف دي تقول لي جامو قال ها يا اون دي زيتود يا با اون دي زيتود فرات عفسا. سي ان كا بكري كيكون نواغي برون بكري لا ديسيدي دو ريبارتوري لي فيزيك. بون j'admire qui jamo qui avec avec la personne qui a pu les répertorier de quand les physiques ou تصنفهم كل واحد يدير كاتيجوري. Mais that's not the case, that's not the case. Je vais vous donner un exemple à quel discuto une fois pour toutes. دوكا في هذا الفيزيك la photo qui s'affiche maintenant واش تقول تقول ايوب تيتي سمين تيتي اندومورف وكان يقول ايوب تيتي اندومورف. في هذاك الوقت هذاك وانا عرفت جامو لما ديزي ايه ميرد سوي اندومورف اي تو. Une année après, j'ai fait physique. Qu'est-ce que tu te dis? Tu te dis, ah, yo, bah, comme elle est avec mésomorphe. Une année après, j'ai fait physique. Ou la physique, pour moi, c'était un physique fucking shredded. Ah ouais, je suis relou, ectomorphe. Alors, it's fucking bullshit. It's fucking bullshit. I'm the same person. La génétique t'est arrivée à Delta. J'ai pas pris la génétique t'est arrivée à Delta. J'ai réassemblé ça. Non, I'm the same person. I'm the fucking same person. سو ما كاش من العفسه تاع اوندو اكتو ميزو كامل اون لي ميم برانسيب كامل لو كور تاعنا. سي تو مونج في ان ديفيسيت كالوريك تو بيرد دو بوا سي مونج في ان سوربليس كالوريك تو بروند دو بوا. سي لا ميم شوز بور تو لو موند سوف كو لي بيزوان انرجيتيك تاعنا ماشي كامل كيف كيف نتاع انا ماشي كيف كيف اوبفيسلي انا البارح واليوم ماشي كيف كيف كل نهار كيفاه كل بيرسون كيفاش كل واحد لاكتيفيتي تاعو هذه سا ديفا. مي باش تجي تقول لي هذيك اكتوموف اندوموف ميك اون شونج بار لا جينيتيك. عندي انا ان بيسبس كي جون تو سي ان بيسبس كو سي با اون فازون اون ديت اون فازون بلوس دو هيم وركر كو البيسبس تاعي ولا البا تاعي با شونجي دو فورم. سي لي ميمز انسيرسيون لا دم في اون انسيرسيون دي فوا يكون انسيرسيون شغل قراب سا فا دوني ان بيسبس كو دي فوا لي انسيرسيون سون لوان بعد على بعضهم سا فا دوني ان بيسبس لون بون. مي تو بو با شونجي سا سوف سي تو في دو لا شيروجي نحي لي البيسبس كسلو لي اريت ميك فوا اريتي. ماشي جي ريان كونتر جامو جي ريان كونتر بيرسون يقول لك فيت دي اكزارسيس بور افوار وي زابدو تو جامي لي زابدو بالك. شوف ارنولد ارنولد يلا في 4 ابدو كومون تو بو دير كو نتا تعطي له اكزارسيس خرج له يولد له زوج با نو سا مارش با كوم سا. هادي كامل بولشيت كيما بولشيت تاع فات برنر كيما ديجا هذا سي ان كود كول على باز سي ان كود كول كود كول مي ان بو سيريو ميك شو ميك كاش منها كامل العفسه تاع Ah, il y a une pièce précise pour tel type de corps. Non. Ce que je fais d'habitude avec mes clients, c'est que je leur demande leur poids, leur taille, leur activité physique. Genre, je fais tout un interrogatoire. On va dire à peu près, j'estime, c'est des estimations, j'estime les besoins de ta hein, et on va essayer les besoins pendant une semaine et voir est-ce qu'ils aient de poids, est-ce qu'ils ont un
Et à présent, à partir de ça, on va commencer à gérer l'aqal, à des idolats, des marsoulats, couloir qui fâche. Mais tu peux pas tirer bac. Un endomorphe, c'est moi qui me suis fait des cardio colium. Non, c'est not that way. Si t'es gros, tu peux maigrir. Tu peux avoir des abdos easy. Machi easy, bon, avec un peu de boulot et tout. Mais it's doable, machi génétique. Mais qu'est-ce que je vais aller rouler? Oui, mais je peux pas maigrir. Machi génétique, un maïa, on va habiter avec un smile. Oui, ça joue. C'est vrai, ça joue. Je t'explique. On a tout est scientifique, moi. Donc, il y a les adipocytes. Il y a toutes des cellules, t'as chem, t'as les gras. C'est des carrés, d'accord? Tu peux checker ça, faire un cours en histologie, j'ai déjà 2-3 pages, c'est un duel, les adipocytes. Et là, les adipocytes, un homme crassé à verre, c'est que les adipocytes, ils relisent d'eau, ils font le monde, ça n'a jamais rien que ça. Let me explain. Il a un taille avec 1000 adipocytes, impossible à faire l'arme sur 99. Par contre, tu peux augmenter les adipocytes en taille. Et là, c'est un inconvénient, je t'explique à l'âge. Donc, un taille, vous كنت نورمال مسمين مرقيق كنت نورمال يا دوك لي ميل يقعدوا كي تسمعنا يزيدوا لي بيسور تاعهم يزيد الحجم تاعهم ومن بعد كي تشيان ينقص الحجم تاعهم تو سي سام مي كنت تسمن بزاف كاس كي فون فيها دوك زادي بوسي دو كي بوف بلو كونتينيا هذاك لو غرا لي تريغليسيريد نورمالمون الى ما نجي غلط راح يفوز دي دوبلي اي كون انا دي بوسي سو دي دوبل جامي راح يعاود يرجع للدار جامي يولي للدار جامي ميلو ما نطيحش هذا هو لي اديبوسيت دونك سي ان فاكتور جينيتيك صح اكزومبل نتايا تيني افيك 2000 اديبوسيت واحد اللي ني افيك 1000 اديبوسيت هذاك تاع 2000 الى بلوس دو شانس الى بلوس دو شانس غروسي ان بو بلو رابيدمون كو توا فوالا سي فو بروني جون لا لا ميم ديات ولا اي بو غروسير بلو رابيدمون كو توا على حسب الاكتيفيتي فيزيك تاعو اونكور اون فوا باسكو ان ديفيسيت كالوريك سرا توجور ان ديفيسيت كالوريك توجور راح ينقص بيه البور يا ان سيربلوس توجور راح يزيد بيه البور كي يكون عندك 10 اديبوسيت تقدر تسمن علاش سي كان سيربلوس كالوريك راح يزيد لك البور بون اند اوف ستوري اني واي فام اي واز ا بليجر تو توك تو يو يو كان سي ا بارت اوف ذا فلوج اي هوب اي دينت ميك ات تو ليت فور يو سو غير ننسى نفسها تاع اندو اكتو ميزو هذوك المورفولوجي سا نيكزيست با بالك سي ريبيرتوري لي جون باش تشعر بحالك تو ابارتيان ان كيك شوز تو فوا مي اتس ا فاكين بولشيت اتس ا فاكين بولشيت ات دازنت اكزيست تو فوا ما يمكنش بور مو جو ني كوا با جو سوي باسي بار لي 3 تيب دو كور متخربيه ان 2 ans جو سوي باسي بار لي 3 تيب دو كور اي لوجيك مان اي لوجيك اني واي ات واز ا بليجر يو اند سي يو ان ذا نيكست فلوج Here you can see your boyfriend. Maintenant, Adel les a rejoints. Bon, we are here. Allez, là, je viens de finir un shooting là, le parc. Le parc, it's weird parce que wherever you put out your camera, everybody's like, je regarde, ma main like. Surtout, tu veux, je fais un shooting avec une fille. Elle est en train de changer, enfin, les choses sur la tombe. Et du coup, voilà, on a un autre à 14h, quand on fait le bar, getting our chicken breast ready. And yeah, coach le chien, I'm gonna hit a new fucking PR. So, yeah. J'aime bien les couleurs, je suis là. Let me keep you updated by what I did. Après avoir fini le shooting à Dakar, j'ai fait un autre shooting. Mais les coulisses là, j'ai fait ma sieste, j'ai coaché. Quand même mise au point. Voilà, j'ai coaché. Et le truc c'est que j'avais prévu un shooting pour mercredi. Mercredi, t'es fait belle à l'artechta. Mais en fin de compte, ma rachet acheta. Du coup, je suis en train d'essayer de déplacer le shooting à mercredi pour demain. Parce que demain, on va les faire. Les faire acheta. But anyway, pour rendre la vidéo, I'm very excited. But là, je vais prendre un t-shirt à Gymshark Doka. Yeah. Et c'est là, matin et pré-workout. En fin de compte, après avoir testé mes protéines. Workout ma drna walu ala ma drna walu vif c4 c'est pour ça que
J'aime pas parler à la FSA, tellement si elle me l'est, on a rêve. Mais my protein, par rapport à ces cas, rien à voir. مصلحناش كاع في القرايه بلا دبلوم نجيبو الصمي مازال ما لقيتهاش تعني فاكين بي ار شحال عشرة عشية شوف يا حليلي يا حليلي بي او بي هذه نخدم لها كلش المهم تضحك